𝚘𝚌𝚙𝚢𝚑𝚝
Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Glory, glory, hallelujah. 𝚟𝚒𝚙𝚎𝚘 e toi whaatalofa atu si o tātou ainga le nei fo i Taeao fou le fo mai ai whanunga le leo le nei fo i aso matanga fie mai le li i le suafa mamalo tātou li o Yesu Keriso e toi whalofa ma whaatalofa toi le tautua maunanga Global Kingdom TV channel i le mai mo whaafunga mai o si o tātou atunu pele o Samoa mai se lo ainga i le tala lei malo le soifua muia malo fua i lau maua le alofa silisili ese o tātou tapa o sili langi ina ua ia toi moli manuia mai lo tau soifua ma so nei ola vai vai i le nei Taeao wale whawina o tātou misiona tātou tala inga o lo tātou ngā lulue o tātou au na i le tua yasu tatas malo le soifua manuia i si o tātou ainga le nei Taeao e whaatalofa atu poi whakumoni ngatu i tātou ainga umalawa i lungo penga takailangi le taimi le aso ma le aso lo fa no ino lo to taimi fa longo upo le tua Taeao manuia ma lo le ono sai ma lo fo ile ala usu ni Taeao i tutu mawhaiwa i whenga i tonu o mauta malawa ia mai se ila tonu le sa useu i ngā ruenga le Taeao ni ia le li leo tātou mapu mai vai aingo le Taeao ia le toa wai stau singa le leimo oe awane i MCL upo le tua mo tātou le Taeao e na sila mai lungo le tātou ko kalame au nanga i le tua i aso a muli o se tausinga Faaleagaga leile mo tātou e whawhanga i na peo tātou nganga ma ia malo losi Faaleagaga i tātou le whalaawa le tua mo le atua i whamalo ma le whaatai au na le tua le seu whanmua le tātou nganga nei fo i Taeao le sunga le whawhengainga i a whiu ma Samoa mai se fo i o tātou apa au o le tala le lei whape fo i tātou nanga i pōnpō sunga le whawhengainga whamona whawtaitele le sunga le whawhengainga mo le tau a veina o tātou pokalame mai perfect style i ia le tua mai se fo i o au nanga ese matango fie o le tala le lei Faaleagaga i lunga o penga tailangi o lo tautuaina e ia Malū si o tātou atunu o tama whanau e kalesia e lawa tautununga o lo tātou au nei whalau tele le malo le tua ia matufa le fina ngalo le tua e ala i lantus pa ia e tapsai nai pea o langa Faaleagaga o tātou tangata ia ma ia tātou manu maloina ma wha malusia pea le tino Keriso ia wal tātou savlinga whawhatotua e mai se o tātou ngā luenga whawhaola o tātou ngā lue ai ia tātou loto matasi ia tātou tausi i le tasi i le lofa mai ia no nofo whalufani o le auso e pei ona fola mai e Keriso mo i tātou me la lea Samoa lo mai o tātou Malū Taeao Faaleagaga nei Taeao te tasi e tom tau nai peo tātou wola whātua i le li whatalofa atu tātou inga le upale mai lungo tātou au nanga i le Taeao o te whatalofa atu i se uso au nei a whaafowina tanielu ia o le uso tu ofe o le uso i le tala le lei whaatai le mafuta mai e le tautanunga o lo manuia o e male ainga ia whaimasi asi mai tātou ofisa nei ia e tate lulu lima ia mta feiloa ia o le mafo ia so le toi feiloa ia lo tele mo le uso fafowina manuia tele tu te fai o le ia so fatalo fatu le Taeao ia se uso pele le ai fai au le le o manaima so ngal fa ngainga tangata o le tua ia le wa nei out ro nei ia salo mo stemi ia ona su mai le au na le tua ia e mate se lua tu po istaimi ia fai se moli mau e ia ile li ia po le fo ile mafu anga wa soli e lau ele o te roa ia
Ea pasta. Alofa tele mo ele uso manuia foi fuafuanga o fai malanga mai nei atunu. Ia ile anga leo le toi fuafuanga. Uma fatalofa tua isi o tolua pele. Ilo loto mo lo wanganga. Ia Sara. Ia alofa tele mo oe mafuta malei Taeao. Manuia whianga iai mo tiu te fai o le nei aso tema. Fili ti liu. Ia se o to fine pele le ia tema. Fatalofa atu swafa isu ni Taeao. E tai tonunga nawa lau sufo i o faiva alofi au i tono o le ainga. Ia whamungia le tua i le mafuta mai. Amene. Ia fatalofa atu fo i le tina po le tofine i alani tavita. Whamanuia le tua i le mafuta mai le Taeao. Whaftai au wai mai. Whaftai fo i mo le shiaina o le tatou po kalame. Ia awale upua le tua mo i tatou umalava. Fatalofa atu fo i le uso au auna. 𝚗𝗚𝗚𝗏 miliamu ia vi ia le tua le Taeao o se Taeao matangofia le Taeao i le sulu matangofia mai fo le lai au filangi nei ia o te roa nei ia a o loo tala soifua sio tatou atunu ia i whaamanuyanga le tua i le aso ma le aso o loo le lei mea umai au filangi nei le tau le fo i le angiangi malio savili le Taeao ia ai mai sio sina Malū la titi leo amata no whaupopo amata foi ona iei swing o tau ia evi ia le tua ele o mawai lana wha malolonga ia te tatou e faupe i le Taeao ma le Taeao ia ea mai le malosi ia te tatou e wha awau ai o tatou tiute ia mo tatou walawina evi ia ai le tua Aftai atu leo so ia 𝚗𝗚𝗏 miliamu ia le tua lo fatuso ma lo fo i le tau mawhai ma lo le tapena ma lo fo i le alofo i le tua mlon whangalo ia o lo ngā lue mai nai tua tatou ngā luenga i Samoa ia le li alofo tele atu le uso ia mai se niso tatou a inga ua le maua atu le ai le Taeao ia whaamanuia tele le tua ia i tusa o lau mafuta mai le Taeao ia le li a whaiua misi atu lau suafa i le tatou lisi ia aua e te popole e le o ela sila le tua e na te sila mai ia i le whaavonoa ina o lau teimi o wale le upu whaawina le tua ia tatou te talatala noa ai mi tatou whaasoa ai mi tatou whetufa i ai sili atu nana i lo tatou tala noa i nisi mea ia ele mau ai se mea lelei ia le atua o le tatou Malū Taeao whaaleagaga na le Taeao o le au nanga i le atua i aso amuli ia o le alama tatou te iai le tusi a Peteru pe on tatou whaasoloina tusi le tangata o Peteru se o tatou whaitau manino se o tatou whaasoa fo ima tufa i la fionga le tua. O le ase tala noa mai o le upua le tua ia te tatou. Ia e tonu folau ai fo ilo tatou au nanga i le li. Mai le i o tatou Malū Taeao ni Taeao. O le au nanga i le tua i aso amuli. E la baltali tonunga o le levai tau ma levai taimi o tatou iai. E o lātu ia wa sa au naso o wa tato iai whasiusi unga o le savalinga o lo tato iai nei ia o lo tato au na i le tua yaso amuli e iai popuanga e iai whainga tā o tato au nanga e iai whawhita uli ma mea o mai a te tato ia e maise o le whaaleanga ina o le kalesia i le mau ia Iesu Keriso me lea Samoa lo mai o le tatou Malū Taeao whaaleagaga lea mo tatou le nei aso ia o loo tatou au na i le atua i aso amuli leo tatou sa valivali malie tatou vavaai tusi paia o le ase tala noa mai o tusi paia ia te tatou le aga i lei lava seisi tusi Leai lava seisi tusi tatou te mau ai le ola, tatou te mau ai le whaasino manga, tatou te mau ai le taiala le lei mo tatou, ua na o le upu wheta laia le tua. Ia le li,
ua na le upu fetalai a le tua fatalofa atu le toina ia siosi ia si tama ia King George ia whamaniele tu le mafuta mai nei Taeao o le mua la pe teru o lo mta upe wha lea tātou te iai Taeao nei whaasolo ino le tātou tusi pe on tātou tufa mtala noa o lo o tātou au na ile to yaso amuli a tonu nei te ua ngalo ia te tātou i le tele o tamau a inga ma le lasi mai o mea whaafia o le nei o langa o ne ngalo ia te tātou ke wisiano le whaatotua o lo tātou au na i le tua yaso amuli whapele upu o le apostolo i lana tusi na tusi i le kalisia ua tinga ina ke riso i le tino o le sui o i tātou ia whai ai ma upenga ia te au tau fo'i i lea lava loto o le manaia i o le au mainga le apostolo o le fola sanga i lana tusi na au mai le kalesia na fofola mai le apostolo le fala ma whaata oto mai le apostolo le ai e le ai lava seisi na tātou maua i le ola e le ai seisi na suitu langa ia te tātou pe mea ua tinga ina ke riso i le tino o le sui o i tātou ia whai ma upenga ia te outou fo'i lea lava loto le loto lea o le tangata o Yesu ke riso e le i fo'i ai le ma mawhatu o tātou ang salam o tātou avenga o le loto lea o le tangata o Yesu ke riso e le i sila i laua mio leanga ma laua mio leanga e le iwa ai le tangata o Yesu ke riso ia tātou solitu la fono malawa aina ia sau lava i whatau wina le misiona na awina mai ai e le tua o lona tama ina ia tātou sau whanga umai le ona i whaavau a fui la leanga whai mai le apostolo ina a wā o le wati ngai le tino o ai o le tangata o Yesu ke riso ua tuu e ia leanga sala ina ia le toi usi tai o tangata i tu ina nau o le tino pe a ho i le taimea e usi tai e tangata umba i le fina ngalo le tua amene a whaila o Yesu o ia na tinga ina o le sui o i tātou whai o ia ma upenga ia te i tātou i lona loto ma losi lona loto tele nanga fo Yesu na sau i lona i tu tangata e ia le atua e hui lona mamalu o lona pa ia ma lona sili ese aina sau i lona i tu tangata o ia o le atua ina ia langona o whaalongona ia langona o tinga ia langona lo tātou whaalumaina e ia leli o ia lana whaima o penga o i tātou o lona loto lea mai maue te ana tātou maua le loto Yesu ke riso na ia saua e au mai le fina ngalo lona tamā mo tātou so tātou umalawa e tatau ona iai le winga lea po le loto lea na sau ma le li o Yesu tātou te whaatoi laloina i le masala tātou te manu maloina i to ina naunga o le neiolanga ina ia mawhai ona tātou usi tai le mea o lo fina ngalo iai le tua ia le li awane ngalo ia te oela utau tinonga awane ngalo ia te oele aso ma le taimi na e whapea atua i le tua o te avatu lo uola e au na mo oi ia le li ia le tua whemela i o tala le apostolo Peteu ia ngata i aso wa mawai o leolanga nei ona whai ai i tātou o le mana o e whapaupau. I eleli. Sa wali lea. Sa wali le whaamata aitu. Sa wali le tu ina nau o mata, tu ina nau o tino. Ma le inu tele o waina. O kase disinga sa wenga. O le inu ngā ava. O le poula. O le ifo i tupua. O mea umaia ua tātou soli ai tu la fono. Bi ele tua. Whemela i o tala al tuspa ia ngata ai. Ia ngata ai leo langa nei o na whaia i tātou o le manao o e whaapau pau. Bi ele tua.
Mantua le sa tātou whaasoa i le tau mua le sa tātou talanoa o i tātou o tangata ua whapa ia ina mo ke riso. O i tātou o tangata ua wala awina i lona whinangalo pa ia. O tātou o tupu maosi taulanga whaatasi ke riso. O le nuu filifilia o le atua. Leo whai tātou manu pa ia. I ia le li. Ono lea lufa tu no le atua. I ia le li. Lea la whai mailitala tus pa ia. Le apostolo. Ina ia awane i tātou toi mana na o i whaapei o i whaapau. I ia le li. O e sawa vali whaamata aitu. O e sawa vali le tuina nau. O e inu tele waina. O e fia i poula. Ia, naua e malama o mai natu lama. O e fia inu ngā awa. O e fia i le ifo i tupua. Ia o le soli tū la fono umale nai lumo fofonga o le atua. I ia leli. Ina ia mawhai o nā. Ina ia mawhai o na tātou tau whetuli. I ia le atua. O le winga lau tala le apostolo. Le anga sa tātou ulawa vale Le ia se le ula vale. Na tātou ulawa vale anga whai mai e tala le fionga le atua. O le mea lea e ofo ai. Ma whai ai i lātou a wātou te le tau whetuli ma i lātou. I lea lava ula vale sili. I ia leli, e mana ia. Lea lau whao ngā le ula vale leo mai ke tā la i e whina ngā lo le toa. Lea foi e te mai mō mai whaafonga mai ni Taeao. Ia leu whao ngā lu tātou ula vale lea e au nā i le ngā luenga lea toa. I ia leli. I ia le tua. O le mana onga lea o le apostolo. Na ia tusi mai ai le kalesia. Mai o le mea lea na fola atu ai le tala le lei i e uoti. I ia le li. E le i sau Yesu e au mai le tala le lei i tangata walato i loa le tala le lei. Mea, o le mea lea na fola atu ai le tala le lei i e uoti. Ina ia whaasalaina i la tau i le tino i la tangata. Ai ola ai le anganga i la le atua. Amen. Le ei lawa seisi mean sau Yesu. Sau ini o tātou maua le ola. Ma o tātou maua atili ai lawa. O le mea la le alefa i maili tala pe teu. O le mea lea na fola ina toa i le tala le lei i e ua oti. Tātou sa tātou oti ana mua. O tātou sa tātou woti le whaapau. Sa tātou woti le tuina nau o le tino. Sa tātou woti le whaamata itu. Sa tātou woti i le soona inu tele le waina. Sa tātou woti le amuli lua. Sa tātou woti le whasio tangata. Sa tātou woti le e whai mei i ngā o sa soona inu tele le waina. Whai poula. Whapena ona whaile inu ngā awa o mea umaia o lo tātou soli tū la whono ai luma o lea tū. Ai whe mea, ina ia le whaasala ina i tātou i le tino, i ia le ai ola ai i le anganga i la le tua. I ia le tua. Amene. Tai atu le sunga taina pista, whamanu le tua le unanga le aso, ia, le foi le sunga ia se lautu i maunga vi ele tua. O le whaamanatu lea, ma le toe whafangu mai lea o le apostolo pe te ui lantustusinga. Le anga o lea ua lata mai le ngata anga. Ua lata mai le i unga o mea uma. O leo tātou iai lea, whaasi usi unga o mea uma. We are in the end, the tip of the end times. E whaafua se ia. Amene. Awon mele awen ni o tātou toi pa u. Awon e toi eise me wha lave ia te oi. Leanga o leua lata mai le ngata anga. Pe e te talitonu iai, pe e te le talitonu iai. Anga whai mai e ngā le apostolo pe teu. A ua lata mai le ngata anga o mea umalawa. O le mea lea, i e wha auta ai o tau.
ngai ala me mua ngai au mai na le apostolo ia le ali ia yai le fa uta ia te tato uma so ia nganga uma amene ia tato mataala matatalu ia le ali ia le tu ai manai ia yo me ngai ta aui mai e Peteru le fai mai o ta malo wa lata mai le ngata anga o mea umala ia mua i mea uma ona maua e o tau o le alofa nau o le tasi ia le li ia le tua mata ngofi ia le li o lo tatou au auna i le tua yaso amuli ne ingalo ia te oe Samoa o leo tatou iai le whaatau siunga o mea uma mai ale fionga le tua au a lata mai le ngata anga o mea uma lava ia whaauta uta o tau ma ia mata ala o tau ma le tatalu ia mua i mea uma ona maua e o tau o le alofa nau o le tasi me uta aui mai e le alofa nanga fwe o le mea le nga sau Yesu whaatau nu uina il tu la fonu amene au au le alofa e ufi ai anga sala i tele wai vai le maa ngai o le fio mai o Yesu sau ina ia tātou maua le ola sau ina ia tātou maua le manuia sau ina ia tātou maua le file mu amene e laua lunga le alofa i mea uma amene ai fai un tala la apostolo fe mentala la apostolo ina a ole unga o mea uma au tau fai malanga au ani au tau mui le ala hallelujah praise the Lord e ta au i mea uma i le alof ai au tau malanga ia fai a mea uma malele mui praise the Lord o a mai lau au nanga i le tua o a mai lau ta penanga le taimi o lo tatou au na i le tua yaso amuli o lo tatou au na i le tua walata mai le ngata anga o mea uma lava o lo tatou au na i le tua tatou te lei loa le tu aso e taimi ma le tu po e sau wai le taliki o tangata e ho lava ia Yesu na te lei loa hallelujah ia whaauta uta i mea uma ia mataala o tau male tatalo praise the Lord amene awala ne i whaasama noa tatou au nanga i leli awoni o tatou nofo foi lele pe ia whaftai le tua maua lo fale whaftai le tua maua se ta vale mo se whanau whaftai le tua o le leise mea mātou te nofo ai whaftai le tua mātou maua mea uma ai ne i ngalo ia te oe ke wisiano ua lata mai le ngata anga o mea uma lava hallelujah praise the Lord mai la yo tala Yesu mai Peteru ia mua i mea umona maua e o tau o le alofa nau o le tasi aisea le anga o le alofa ufi e yang sala i tele ia le li siona na Yesu na sau e mai le whaamanga longa i tangata sau e whaatau uina tu la fono sau ina ia au na le tasi mai le maa ngai o le upo le tua mo tatou Taeao nei ia iai le fea batai ia iai le whaalo ia le wa le se whaalo e tupu umatangata e o ngana hoi le tatou Samoa e tupu umatangata Samoa ai ai se whaalo le ai se mingao le se ava o le tasi o mela le maua mui atu lea a fe mai Peteru au tau malanga i le ala au ane i o tau mui nau i le alofa o le tasi
le anga ua lata mai le ngata anga o mea lava. Ia leli, e saua i le whaupunga le tamalo whai mai. A ia taito a tasi o tauma au auna o le tasi le tasi. Ia leli. Au auna le lei. Au auna le lei ma le alofa. Au auna le lei ma le pule. Le pule na au mai e Yesu ke riso. Tātou te a whai aila ngalu. E leo se pule ke fia pule lista ngata a. Amen. E leo se pule e te fia pule i lo to lua. Aleluia. Le pule a. O le pule whaumatia i ngā luenga sa tanu. O le pule ta lepe i ngā luenga le pōni uri. An mā ngai o le ki i whai mai pe terina. A ia taito a tasi ma au auna o le tasi lea lava mea. E pei o na maua. E tātou o le mea lofa mai le atua. Tātou te au auna le lei ai. O le tasi. Mata ngofi e so le upua le atua mo tātou Taeao. O lo tātou au auna i le atua yaso amuri. Awane ngalo i atu. Family o tala tamano. A fai e tau tala se tas. Ia tusa mafionga le atua. Wow. A fai e au auna se tas. Ia tusa male ma losi wa fo ina mai e le atua. Ina ia vi ia i le atua i mea umalawa. Vi ia i Yesu ke riso. Ma ia faa fo i atua ia te ia le vi inga. E o lava i le faa wawau. Tawe le mana ia. Praise the Lord. Ese le mana ia o le feavatai. O le faa alo o le istangata. O le au auna le lei o le tasi. Ia whaia mea uma ma le mui whai mele o tala Peteru. A whai e tau tala se tasi. Ia tau tala e tusa ma le fionga le atua. A whai e au auna se tasi. Ia au auna i le malosi ua au mai e le atua. E vi ia i le atua. Awane tātou au auna e vi ia i tangata. Awane o whaia se mea vi ia i au. Awane o tātou whaia se mea vi ia i tātou. Ia tātou au auna e tusa ma le malosi ua fōina mai e le atua. E vi ia i le atua. E whaafoia toa i le vi inga ia Yesu ke riso. I le malosi ua ia fōina mai a te tātou. Amen. Vi ia le atua. Amen. Whaatai mo whaasoa mata mo fie. Vi ia le li. O le mea la le ese ma le tā ua i le Taeao nei tātou whaasoa. Langa le tātou te au auna i le atua yaso amuri. Tātou te leilo le taimi. Tātou te leilo le aso. Le itu la ma le minute. Whe mea peia le emo le mata. Peia le emo le mata le sau o le tali o tangata. Ia le li. Mai la io petau. Le au pele. Aua tau te a. Aua tau te ofo i tofonga i peio le afi. Hallelujah. Praise the Lord. Afu i leang whai mai ala apostolo. Leo wa tātou ia ilea. Ngata anga o mea umalava po o lei unga o mea umalava. Mua. Ia whaau tauta i mea uma. Ia mataala o tau mali tatalo i mea uma. Laua lunga mai e peteru i mea uma. Ia nau o tau i lea lofa o le tasi. Ma ia au auna le tasi. Mai wa ai le māngai. Hallelujah. A tātou whaia umala mea ia tala lua mai le fionga le atua. Ona whai mai leo Peteru i le maenga lu tātou iei. Aua le ofo i tātou lea. I le tofonga i peiro le afi. Aua. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Peise, whai mai o le upunga tonu na le whionga letu, whai mai peise i o se mea fau. Amen. Amantua le apostolo nu es, apostolo Paulo, wa o oina, i ia le li. Praise the Lord. Pupua ngā,
fia ai, fia inu, mea oma, mai le apostol, ua o ina, iau loa maona, iau loa fia ai, iau masani le iai o mea male le iai o se mea. Mai la afe mai Peteru I Taeao nei, aua tau te ofo le tofu tofonga e peo le afi, peisea I o se mea fou ua o yate o tau, a ia tofu sia o tau whaatasi ti ngaha o Keriso, amene, a luka fo launga I e mana tua Keriso, amene, a o le teime lolo wā ele fo launga ma le tatou savalinga, ia tatou mana tua Keriso. Ina ia whaima mea tātou te oli ai, ina ia fia ai tātou, pe a o le teimea, e whaalia mai ai Jesu Keriso I lona mamanu. Hallelujah. Praise the Lord. So o a mea pole ale, onga, matui ti ngāo me o mai a te I tātou, mai whe mea, aua tātou te ofo ai peisea I o se mea fōu o mai a te tātou. A ia wha tofu sia ai tātou whaatasi ti ngā o Keriso. E la whawhia, ngā whaatusa I mea ngā savalia Jesu Keriso mo I tātou. Leo tātou sa paitali I ona manuia. Leo tātou manuia. Amen. Ni ele. Manatua Keriso. E toa fo le tō lua tangata leo Peteru. Tai atu tama loa o le whawhine. Tai atu whawhine fita Roma. E watu le wha ui lalo le ulu e wha ui lunga vai. Oka le leanga umana le wa tawhi fo linga tama loa. Sei tu lou le ota umana le wa. Wa tawhi ane fo linga o tamalo. A whe mea altala le tō lua Peteru. Peteru, ia e mana tua pua ngā lea li I whaowa. Wow, le ti o awhi mai Peteru I aua tau te ofo I tofu tofonga e peo le afi. Peisea I o se mea fou o mai ate autou. A ia tofu sia o tau whaatasi ti ngā o Keriso. Amene. A o mai tofu tofonga sa moa. Kerisiano, leu whaatuatua. Aua ne ingalo ia te I tātou ti ngāo le I whaola. Aua ne o tātou solo muli ngō fia I se mea. Aua ne o tātou whaia ina I se mea. Le anga ua uma na manu malo ina I Keriso. Ti ngā mo I tātou. Amene. Ngā ngai whai mai e o ai tofonga e peo le afi aua. Aua ne o tātou wofua. Ia, ke lea kaimi a tupu mea I o tātou o langa, tupu mea ne I tātou a inga o whanau. I o tātou play minga leo lea tua. Hallelujah. O tātou whesilingia leo lea, le mana o lea tua. Ale ai. Ia ise mea la tātou whesilingia le mana o lea tua. Anga whai mai Peteru. Aua ne I ofo I tātou I tofonga I peo le afi. Peisea I o se mea fou o mai a te I tātou. A ia tātou tofu sia whaatasi ti ngā o Keriso. Pasi a Jesu le mea. Le si ngā mea le telenti ngā ina I tātou. O le tātou tāwhi ofi ma tātou no nofo ia. Ma umianga I ngofo I whawhitau. Ai le pasi mea a Jesu. Jesu. Lau whanau. O le lopo le alimea la whai. Jesu. Lo ainga o te manao I lo ainga e toi whaatulanga lo ainga. Ale whai mai ai. Ai whaapei o na tofu sia o tau whaatasi ti ngā o Keriso. Ina ia o tau oli ai. Ina ia fia o tau male oli tele. Pe a whaalia mai Jesu Keriso I lona mamani. A whai e upulanga ina o tau. Ono le suafa o Jesu Keriso. Mai leo tala al tuspa ia amu ia o tau. A walo o tu mau ia te o tau le anganga ma malu o le tua. O ia le nā. Amene. Amene. O ia le nā. Amu ia o tau. Wow. A whai e upulanga ina o tau ono le suafa o Keriso.
amu ia outou o loo tu mau ia te outou le anganga o le tua le mamalu o le tua praise the Lord mo mana ia o tu singa tamalo mai o lava ile e o lava ile fa asio tino tangata po le fasio tangata po le maoi po le amio leanga po le muli lua anga fei mai e tala tamalo aua foi ne ia aua foi ne I whaatinga ina so o tau I ia leli o a mea tangata e whai mai a te oi o a mea leanga uma lou neighbor e whai mai a te oi o a mea leanga uma lou nupo e whai mai a te oi o a mea leanga uma au fili e whai mai a te oi awani o tātou wofo e peo tofutofonga I afi peisia I o se mea fou o mai a te I tātou amene e moni e ti ngā le mea e moni e le whainga o fie na inu le whainga tāma le o ono se mea matuitui e o mai hallelujah ai le aise mea ele aise mea whaatusaina I puapua ngā o tātou alii whaaola o Yesu ke viso mea nā le woto e manatua I le whawhine le toa lua o tangata tongu a leo pete wow tai tai atu fine va ai atu fine fa sa tau lo to lu ai le nga vai fe mai le tala fita a ele renowned singer lo fa tu e te oti foi ma ele aso ne fe mai tala fine ya peteru awane ingalo ya te oi popu nga o le li fao ele li fasio tia le apostolo fasio tia le au profeta umala ona o le mau ia Yesu ke viso amen ia leli ia fele wo o ye tato o le matau tia na au wani o tato tinga ina se mea na ia tato maua le oli maua le fia pea faalia mai Yesu ke viso I lona mamali praise the Lord amen I ia le atua o le tatou Malū Taeao Faaleagaga au ngai le atua yaso amuli lea o tatou whaasoa le aso nei whaapea ia le ngai whai upu ia e lua le e tolu o te toi o tatou tusi o le tui na ato o tatou wanganga I le atua ma o tatou lotolotoi to tonu o popo ngā mawhaingata o le tatou avengo fie leo le tatou wamo ma le tatou avenga awani e tinga ina I lau avenga ia le li e o le matai o ngā suma tasi lo suma le valu fe mea Yesu o mai eta o tou umo e mawhatia I avenga mai lau wamo batu la wamo e mama amen e al manga ia la pe fai tau la lo le amo Yesu o le loto maua lalo amen ia le tu me la ia au wa ona po nei a matai le fa masinonga I le a ingo le tu a fai fo e mua ya I tato pe se ale ngata anga o le au o le tala le leia le atua mai lato umolo fai pele a mio leanga ma lau whaalong tata I ia le li tai fai tau fai upu e tonu muli o tatou tu sulfito ngai lalo sumole mai pe a fai fo I e toi aina le mawhai ona whaola ina o lea mio tonu po I fea e tu mai ailea whaale mata o tangata amen I ia le atua almana ia le fai unga e le apostolo la tusi I le mta upu le fa wow o lo fai uma I fe me tala tamalo o I lato uma ua tinga ina e tusa male fina ngalo le tu ia lato tu ina atu male ami o le lei o lato lava ola I le na faia mea uma o ia e faa maoni o ailea o le tangata o le atua wow
Hallelujah. Praise the Lord. Bana tuan tatou a mata na au mai ala apostolo Yesu lewa mo te fai u ya Yesu. Amen. Ole matau tia na ole tatou tusi fo ni tatou no fa so ya. Pe me wa tinga ina ke riso I le tino o le suyo I tatou. Ina ia fai ma upenga ia te autou I lona lava loto. Wow. Ya le wingo tala. Ia tatou maua le loto ke riso. Ia tatou maua le mafau ke riso. Le anga o ia na tinga ina I le tino o le suyo I tatou. O ia na suia tatou wang sala. Ina ia le toi usi tai tatou ila. I tu ina nau o le tino. A ia usi tai tatou I le fina ngalo le tua. Amen. Ia le tua. Te le o le lisi. Pe on tatou wha aso le lisi. O lo o iai lea. O lo o iai le mata aitu. O lo o iai fasio tangata. O lo o iai le inu te le waina. O lo o iai le tu ina nau. O lo o iai le inu ngā ava. O le ifo I tupua. O soli tu la fono umana. Lea na ti ngā aike riso le suyo I tatou. Amen. Ia le tua. Ina ia tatou. Ina ia tatou tau fetuli male sili. Fina ngalo leo le tua mo I tatou. Ina ia saunia I tatou le aso le whamsinonga. Ia le tua. Mai leo tala petau o le mea lea. Na fola ina tuai le tala le leie uoti. Ina ia le whaasala ina I latou. Ia le li ia pe an tatou whaasoa. Saua Yesu e mai le tala le leie uoti. Wai tangata e olai e whai me uoti. E whape na tatou wa. Sa tatou uoti ana mua. Sa tatou avea I tatou mo whaapau. Sa tatou uoti. Tu ina nau o tino. Sa tatou uoti I le ang sala. Ia ai whaaftai le tua. Lea ua tatou maua le ola. Ma ua le tau sala ina I tatou le aso le whamsinonga. Pea whaia tatou tu mau e o I whaavau. Amene. Lea ngau leo ua lata mai le ngata anga po le unga o mea umalama. Na ia lau me inga o mai le apostolo Petau. Ia whaauta I outou. Ia mataala I outou. Male tatalu. Ia mua I mea uma. Na vai e wha mua le apostolo. A ia mua I mea uma o na maua e outou o le alofa nau o le tasi. Hallelujah. Le anga o le alofa e ufi e yang sala I tele. Me vai le tele o tangata na sulu ia Yesu. Tasi ale malele Yesu aluia o e aua te toia masala. Ai leka I kai whekau I mawhau lau whai tūla whono. O langa whai tūla whono a anga sala I te oti. Ave o I tua pā ma whetongi ma. Ave mai Yesu. A ia mua I mea umono tau. Nau I le alofa. I le tasi. Ma ia o tau au na o le tasi. Au tau whai malanga I le ala. Aua ne I o tau mui. Hallelujah. Aua nge mui le tasi. Whaia mea ma le mui. Nau I le alofa. Au na I le tasi. Praise the Lord. Me foi le tenga tai o mea e whai nengi me o tūlanga po position ta. Pe kau whainta I leo o nanga alis. Ale mea muna. O le matua whai ngō whia o le tatou o nanga. O tatou ye yaso amuli. Pe o le whai mai le apostolo Petau. A ua lata mai le ngata anga ma le ungo mea umalama. O lea I o tau whaauta. O lea I o tau mata ala I maltatalu. A ia mua I mea uma o na maua e o tau o le alofa nau o le tasi. Ma ia au na o le tasi. Ia le li. Whaia mea uma I le moni. Ma wha maoni. Aua nei wha tanga alofa. Aua nei wha tanga au na.
ia le li. Praise the Lord. Fai mai leo tala ta māloa. A fai e tau tala se tasi. Ia tau tala e tusa ma le fionga le tua. A fai e au noa se tasi. Ia au na e tusa ma le malosi o fua ina mai e le tua. E vi ia ai o ia i mea umalama. Fo o ia tua i le vi inga ia Yesu ke wisu. Ia o lava i le whaawaka. Mana ia teli. Ina ia awane i ofo i tātou i le tofonga i peo le afi. Peisia i o se mea fau o mai ate i tātou. Aia tātou aia tātou tofu sia whaatasi ti ngā ke wiso. Wa o ia lea, o tātou maua i le avanu. Lea tātou te au na i lanfi, au malana ngarue. Ia le li. O ame o mai ate i tātou, ia e mana tua puapua ngā o tātou li i whaola o Yesu ke wiso. A fai e upu le ngaina i tātou pe o upu le fionga pa ia le tua, fai mai le tala le fionga le tua, amu ia o tau. Amene. A oli o tātou tau i masui, a anga le anga mai tangata i ate i tātou ona o le upu le tua, fai mai ea, amu ia o tau. A walo o tu mau i ate o tau le anganga o le tua, ma le mamalu o le tua, o le na wala awina o tau. Ia le li. Anga fei mai ina, awane ia, awa fo ina i, whaatinga ina so o tau ina ua fasioti se tangata, pe ua sausisi ngā oi se mea, pe ua amio leanga mai seisi ati oi malo a inga, i ia le li, i ia le tua, a ia tātou a, whamangalo, Yesu wa whata i muanga mea uma, o Yesu wa leanga maro inga mea uma mo lana i kalesia, praise the Lord. Ia o i tātou la tātou le whaamangalo ai. Ma Yesu ke riso na whaamangalo ina tātou wana sana. Amen. Nea nā le whai mai tala le apostolo Petero. Aua tau te ofo i tofonga i peo le afi. Peisia i o se mea fau o mai ate o tau e moni. Nea ngai le whai ngau fia le tātou te ola le tino. Aia tātou whaamangalo atu. Una whaamangalo ina le tātou. E lo tātou tamā o la. Praise the Lord. Amen. Yo tātou Malū Taeao na le yaso i ele li. Au na i le tua yaso amuli. Tātou au nanga i le tua yaso amuli. Ele whai ngau fie. Awane ngalo i ate oi. O leo tātou iai whasiusi unga o tātou wholaunga ma tātou sawani. Whamaoni. Tu maua ina. Au na ina. Tali tonu ai le tua. Ma whaatua tua pe i le tua na o uina i tātou. E le tua i lana fionga pa ia. Le angai le otoi ma mau se taina. Ia le li. Ia mua i mea uma. Le alofa o le tasi le tasi. Au na o le tasi le tasi. Ma ia whapena on tofusia i tātou i ti ngā o tātou li i. O Yesu Keriso. Taman le Taeao, whamanu Yesu matou atu le pele o Samoa. Matou whaalongolongo maltotoa le tua i au fionga le li e tu lei mai lo nofo ali. Whamanatu pea i ata i matou le li o loo matou iai aso amuri. O loo matou iai tau whaasiusi unga le tua o le nei lalo langi o matou iai. Al matou te talo le tua e peo le matou whaalongo i lau upu fwa i mai pea le malosi matou te au ngai. Whai foi matou te tautala i se upu ia matou tautala e tusa o lau a fionga pa ia. Ia whaamsino le tua mai oe i o matou anganga le nei Taeao. Nei o matou te lia lau upu le tua whaftai. Loto maua lalo le tua whaftai ai lau a fionga pa ia. Fesoasoa ni ino lo matou vai. Whamanuia i so matou atu no pele o Samoa. Whamanuia le tua i latou umalava o mafuta mai lungo le. Por kalame ni vaengo le aso. Mese niso i latou. Le a whaalongolongo le upu i stemi o mulmul mai. Ia whaamanuia ia te i matou umalava i su whamangalo matou whaletou. O iatu ia te oile viinga whaftai Yesu. Amene. Ia mnatu o le tātou Malū Taeao Faaleagaga lea mo i tātou le nei aso. Tauina ia fesoasoa ni mai le tua whaatoa atu ia te oi. Se vaenga wale atoa sa tātou taltala noa matuwha i le upua le tua. A ia tātou iloa o lo tātou au na i le tua yaso amuri.
sini o mea uma ia au na i le alofa, ia au na i le wheawa tau, ia tātou mana tua puapua ngā o tātou aliki o Iesu Keriso. Whaftai tamani Taeao, whaftai atu hoiso tātou ainga, ia le auai mai, le mafuta mai, ia whaamanuia tele le tua e tusa o lau whaafonga, tusa o lau whaitau, ia i lana fionga pa ia wale tātou sa linga Faaleagaga o tātou sawa wali ai tālo i tula sifuma lua ia ngā ia tuai tātou ai maino i mauleala tapaneina i sunga i whaafengaina ia fiu walesi ia maise niso tātou por kalame le yaso whaamanuia le tua ono Iesu. Amene, amene, amene. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Taeao. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896
or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.